Talizon Yaza Fashiba Araka Pedu Bidaro, Dinu Rakai Dagarai Tatona, Shaisa Tungu, Prado Labrajo Sinera, Karina Nadona Sinakuna, January Lana Sishara, Taglani, Argan Prisamidiai, Yaza Badron Sizagani, Prenlo Crusoe Library, Dinu Yazava Nado Garavo, Tugari, the Rani Garoka, Pamabrima Nangarima Dingamudi Grau, Rakai Bidu Laro, and Lolo Garludi, Yalani Suri the Dong. တခါဗမာဆိုင်တကဖန်စီထားတဲ့ဥတော်ထန်းအောင်ကိုစိုက်စမှုတစ်ခုလည်းမလုပ်ဘဲရုံထဲရှင်းဆိုရတဲ့တော့နဲ့ကုလလုံခရဲကောင်းစီအနေနဲ့ဗမာပြည်ရဲကိုလာတိကြကြဖိရှောင်ပြီးဖို့အရက်ဖအဖွဲ့နရရှိုက်စီခါပွဲတောက်ဆိုလိုက်တဲ့တော့နဲ့အပါအဝင်အနောက်စုထဲမှာလူမျိုးစုပဋိပက္ခကြောင်လူပေါင်း1000ကျော်အုံးမဲအိမ်မဲဖရားရီလိုကုလာဘရဆားရတဲ့တော့နဲ့တခါပြည်တော်တေသာတော်နိုင်ငံတကာတော်နဲ့အောက်ကစားတ
ထားပါရယ်ဒါလီကြပါဗမာပြည်မှာနိုင်ငံရေးမတင်မငင်မိုနီဂရောင်းရခိုင်ပြည်သူလာတော့အလောလောကတဲ့လူဒီမြောက်လာနေဆိုတဲ့တော့အယောင်ဥဆုံးပရိုဂရမ်ပါရယ်ဗမာပြည်မှာ2020ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီတရက်စိတ်အာနာသင်္ဘီနောက်ပိုင်းနိုင်ငံရေးမတင်မငင်မိုနီဂရောင်းရခိုင်ပြည်သူလာတော့အလောလောကတဲ့လူဒီမြောက်လာနေလို့တည်ငြိမ်ရပါရယ်အယံကဗမာပြည်မှာအလောလောနေခါကလေးစိတ်ကုတ်စီအာနာသင်္ဘီနောက်ပိုင်းဗမာပြည်မှာနိုင်ငံရေးမတင်မငင်မိုနီဖရိုက်ပြည်ကပေတော့စုပုံမှုတီမြောက်လာတဲ့အခါလွယ်လွယ်လပ်လပ်လောလာလောက်ကလိုမရာဖိုင်နေတဲ့မင်းသားစုစားဝိုင်းနေတဲ့အဆောင်ပြော်ကိုပရီတို့ပြန်လာပြီးကအလောလောနေရလို့ဗမာပြည်မှာအလောလောနေကြတဲ့ပုံရိုင်းချန်ဒေတာခန်တယောက်ကပြောပါရီရောင်းပြောင်းဗမာပြည်နိုင်ငံရေးခရီးနေစွာတနင်းထက်တနင်းပိုဆိုးလာနေတဲ့အတွက်ဗမာဒေတာခန်ဒီလေရခိုင်ပြည်ဖက်တို့လာတော့အလောလောကနေကြတယ်လို့သိရပါရီဗမာပြည်ကနေရခိုင်ပြည်တို့အလောလာလုံးနေတဲ့ရန်ကုန်ဒေတာခန်တယောက်ကအခုရန်ကုန်မှာအလောဒီကရှားပါရီအယံကအရှင်ပြည့်အလောဟင်းကလေးအခုစားနော်ရဒီကမြောက်ပါရယ်အလောဒီကလေးပိတ်ထားရဆိုကမင်းသားစုစားဝိုင်းနေတဲ့အခိုက်ခဲဖိတ်လာတဲ့ရခိုင်ပြည်သူလာလို့ရဆိုဖိတ်ပါရယ်ဒီမှာကလောရခရရဆိုအဆောင်ပြပါရယ်လို့အာကန်ပရင်းဆက်မီဒီယာတို့ပရိုဂရမ်ထားပါရယ်ဗမာပြည်နိုင်ငံရေးမတင်မငင်မိုနီကအလောကဲရှားပါလာတဲ့အတွက်ရခိုင်သားဒီသားမကဗမာတိဘရခိုင်ပြည်မှာလာလို့အလောလောက်ကဲနေခဲ့ပါပဲယေစုနဲ့မင်းသားစုစားဝိုင်းနေတဲ့အခိုက်ခဲကအဝိရောရခိုင်ဒီလေကိုပရီကိုရာပရန်လာဗနာရခိုင်ပြည်မှာခရီးရှားစီးပွားရေးလောက်ွယ်သားရလို့စိတ်တွင်မျိုးကစီးပွားရေးလုပ်ငန်းဆောင်တယောက်ကပရိုဆိုထားပါရီဆယ်လရီကဗမာစိတ်တကဖန်စီတာတွေဦးတောင်ထွန်းကိုစိတ်စီးမှုတစ်ခုလည်းမလုပ်ဘဲယုံထိုင်ရှင်းဆိုတော့ကလည်းပရိုဂရမ်ရှင်ပါရီဗမာစိတ်တကဖန်စီပြီးကနိုင်ငံတော်ကရင်ညိုပြည့်စုံမှုပုံမှာငရငါကာဂျီနဲ့တရော့ဆွေးဆိုတာတွေဗလဲဝဒေသခံဦးတောင်ထွန်းကိုဇန်နဝါရီ20ခန်းရက်နေ့ပထမကရင်ယုံရှင်းရှင်မှာစိတ်စီးမှုတစ်ခုလည်းမလုပ်ခဲ့ပေဘလဲဝါဒရော်ယုံကလာဖို့ဖေဖော်ဝါရီ10ရက်နေ့ကိုယုံထိုင်ရှင်းလိုက်တယ်လို့မိန်တော်စုဒီကဆိုပါရီဒရော့ကွန်တီကိုခရီးလန်စွာ3လလာတာဟိမသိနေတယ်ဒရော့သူကြီးကတခုလည်းမဆိုင်ပေ10ရက်နေ့ကိုယုံရှင်းလိုက်တယ်လို့မိန်တော်စုဝန်တယောက်ကပြောပါရီဥတောင်ထွက်ုံနဲ့ကိုတောင်ဦးတို့ကို2020ခုနှစ်ဒီဇင်ဘာ20ရက်နေ့မှာဗမာစိတ်တကဖိုင်းစီကားစွာဖရိုက်ပြီးကဥတောင်ဦးကိုခံဝင်တဲ့ဒီဇင်ဘာ20ခုနှစ်ပန်လက်ခကလည်းဥတောင်ထွက်ုံတို့ကဒီဇင်ဘာ30ရက်နေ့မှာခါလာရာနှိတ်ရှေကိုတာရုံတို့ခေါ်ယူလခကြောင်းဖရိုက်ပါရီရောင်းနောက်ဇန်နဝါရီ9ရက်နေ့မှာခါလာရာနှိတ်ရှေကိုတာရုံကနေလို့စိတ်လျုံနဲ့တောင်ဆိုလာပြီးကစိတ်တွေပါတလီရာနာကစိတ်တက်တခုမှထင်ထင်ထားစကားနေဒီဇင်ဘာ10ရက်နေ့မှာစာရဘကခေါ်ယူပနာနာမည်မသိတဲ့နေရာတခုမှထင်ထင်ထားတာကဇန်နဝါရီ23ရက်နေ့မှာဘလဲဝါရီစကန်တို့ပရိုင်ဘောကပြီးကဇန်နဝါရီ20ခန်းရက်နေ့ကအခုပဲပထမကရင်ယုံထုတ်စိတ်စီကားစလေးဖိတ်ပါရီဆယ်လရီကကမ္ဘောဒီးယားကအာဆီယံဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ကိုအော်အော်မှန်ထန့်ဆောင်နေတဲ့အတွက်ပူပုတ်ဆောင်ရဲလို့လို့ဗမာစိတ်ကုတ်ဆုပ်ကတိပီးဆိုတဲ့တော့ကလေးပရိုဂရမ်ရှင်ပါရီအာဆီယံဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ကိုကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံကအော်အော်မှန်ထန့်ဆောင်နေတဲ့အတွက်ပူပုတ်ဆိုရဲဖို့လိုဗမာစိတ်ကုတ်ဆိုကတိပီပရိုဆိုလိုက်တယ်လို့ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံခရိုင်နဲ့အပိပိစရာပူပုတ်ဆိုရဲရေးဝန်ကြီးဌာနကအတောင်ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။လက်ရှိအာဆီယံဥက္ကဋ္ဌပြည်တွင်ကမ္ဘောဒီးယားဝန်ကြီးချုပ်ဟွမ်ဆန်နဲ့ဗမာစိတ်ကုတ်စီဥက္ကဋ္ဌဘူရှောင်းမုံရီမော့အိုလဲတို့ရဲ့ဇန်နဝါရီ20ခန်းရက်နေ့မှာအိုလဲကတဆောင်တွေ့ဆုံဆွေးနွေးကဗမာစိတ်ကုတ်စီဥက္ကဋ္ဌကအခုပဲကတိပီခါဆိုဖိပါတယ်။ကမ္ဘောဒီးယား၏ထုတ်ပြန်ချက်အရဝန်ကြီးချုပ်ဟွမ်ဆန်၏အာဆီယံဥက္ကဋ္ဌတာဝန်ကိုအော်အော်မောင်မောင်ထန့်ဆောင်နေတဲ့အတွက်အရှက်လေးချက်ကိုဗမာစိတ်ကုတ်စီဥက္ကဋ္ဌကပူပုတ်ဆောင်ရဖို့ကတိပီးခဲ့တယ်လို့ဆိုပါတယ်။ရောင်ရှက်လေးချက်မှာဗမာစိတ်ကုတ်စီအနေနဲ့အာဆီယံဘုံသဘောတူညီချက်၅ရပ်ကိုကောက်တယ်ပေါ်ပေါ်အာဆီယံအထူးကိုယ်စားလှယ်ဗမာပြည်ခရီးစဉ်အဆောင်ပြေရှုံးမွေးတွေအတွက်တက်စရာတာဝန်ရှိတဲ့လူတွေကဆောင်ရပြီးဖို့ဗမာပြည်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့စည်းအားလုံးအပိရိုင်ရီကရူဇာလှုပ်ဆောင်ဖို့နဲ့ဗမာပြည်သူလူသားချင်းစာနာမှုဆရာအကူညီရောင်းရင်းဖို့အာဆီယံ group and charity ကိုအပြေဝါပူပုတ်ဆောင်ရပြီးဖို့ဖရက်တယ်လို့လည်းတည်ငြိမ်ရပါတယ်။ကူလာလုံခရီးကောင်စီအနေနဲ့ဗမာပြည်ရေးကိုလက်တီကြကြပြေရှုံးပြီးတော့အရိုက်ဖဲဝင်းနရာရှိတ်စီခရော့ဝဲတုတ်ဆူဆူတောင်းကလေးပရိုဂရမ်ရှင်ပါတယ်ဖေဖော်ဝါရီတရက်စိတ်အာနာသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်းကူလာသမက်ကလုံခရီးကောင်စီအနေနဲ့ဗမာပြည်ရေးတန်ကပဲအစီဝေးဒီနဲ့ကရင်ဂါရှက်ထုတ်ပြန်စာတီကအလုံးဖရိုက်ပေးလက်တီကြကြပြေရှုံးပြီးတော့လို့ဖွေးစင်နရာရှိတ်စီခရော့ဝဲကတုတ်ဆူလိုက်ကြောက်တည်ရပါတယ်ရောင်းတုတ်ဆူရှင်မှာ
Kuladamaga Lunkore Kosi Nine, Aribo Kringa Shetra Pray, Bamabri Dudigo, Akakwe Bibo Luani Lule Titon Po Bratabari. Bamabrega Teronda Puisidi Brown, MSD International Port Affair Rene, Lukore Sera ASEAN Parliament Pwidi Bawa, A Puisibo Nara Shesi Krabuga, Lemma Rido Tosukazo Pretty Lule Tinabari. Nauso Nine, Tenega Cambodia Lodomadigo Koyunigale, Bamabri Dadigo Makoso the Dangle Pro Brajamari, Tenegani, Labo Pewai Trianima, Cambodia Ribolo the Naranese Cryago, but a mad down in a Koyu Tagale, Bamabri Dadigo Doka Makodinlo Tinabari, Kumai Dizamalaga Tesurazo, Cambodia, Lao, Bamabrina Lodoma Koyuri Sera, MOU Sashana Lemarito Tagale, Aguba Cambodia Lodomadigura Uzabi Koylazo Prebari, Young Bra. MOU's name at the one a logadi bawa. A young attending and did the drama warabi nawe. My bundamna a low local rindari. Lu alus a lava pewari. Sid running as alo. A low song yalo diabari. Lahing bumabrima. Negarim a demon in Munigan Ninday sobe. Taining and do drama warani bumabri dadigo. Taining and pega pansi nibigi. Bumabriga drama lo the mock who is radile mahinding lo di nabari. Nasura be on the run and did that on the runigo down sabigazo prebari. Geno twins and over. Salarige, Nanganagane Agazet Roni Budoka, Maruna Ganaga Tansa Pita Vare Tali Zoba, Ayanson Anine, Anasu Rema, Lubo Tatanquejo, Ome Emi Paragro, Kula Prosolade, the Dongo Tansa Pibami, Sunenangi and Albai Ejeni and Ama, Langari, the Dombe, a Joga. Pribokare Lumyozu Badibaka Adron, Lubon the Tongwejo, Ome Ame Praikararelo, Gula the Mega Brokra Library, Gula the Minga Lutajan Sana Tautamu Sera Ninere Yong E Azora, Mesale Munizuga, Amyuda Neone, Adija Madirare Are Osu Dezugra, Ediqua Roma Bokori Era, Angra Bomu Pribokare Lo Tirabari, Lana Gay Apuriga, Dilaron Zigo Taikai Kavana, Rod Baigo, main Taikariado, Ashinea Apa Awa, Lukoya, Tison Carillo, Gula de Megaga Sovari, Yana Akrojiro Digoba, Taiwiri Pianella Carriado, Etiniana Ditado, Luta Thonta Totara, Ome Ime Praikaravana, Akra Leto Narala, Shatinizedo Tori Tinsho Kageras or Praibari, Etiniana Ditado, Pudu Lungori Depuida Puisile Tori Lule, Gula de Megaga Probari, Kongari in the town of Sitakuna at Dongali, Ejiniana Dita Anita Waima, a grandma moody and yellow bra pipe or cabrigi, Kulan the Megai Kemesha Ara, Yondi Daga Dita Kentawa Jola, Ludanya Sana, Tauta Musera, a goony dillo any relo di hiravari. The Sati Mabo, Dominine American, Ukraine Red Wisson Swinny Bosure the Dongo Propra Pibami, American Tamada Joe Bidene, Germany Adibidi Olev Shows Rore, Labo Pibowari Kwanai Ranima, Rajane Ukarenga Tama Murigo, Eburama Dison Swinigabo Pradilo, American Gradabdinima Broso Library, Goso Dire, Ukarenga Bo, Raja Irenlo Mudigo Handabo, Sala Loso Nire, Tentamari Rane, Pudu Grupe Mudima, Toro E. Dunure Kadiko Vetigo, Swinigabo Pradilo, Ebudo the Donald Jim Sakiga Brokra Kazaba, Jim Sakiga, Kobine Dinkeroga Shongri Apawa, Bonsinko Mudi Amyagriado, Sala Anike Pupo Sorori Apawa, Radi Udu Propran Proli Musera, Andrego Kaitui Prishori, Sivore Tayawa Prorine, Nangiriga Longkorigo, Motan Piri Seradigo, Swini Lagabo Pretilo, Brosso Cabari, Yonke Sane Padillo, Jamni Paga Atibru Kagile, Adese Shalati Gudoka, Brosso Crom Mahintiba, Jamni Re, Kongare the Dompe at Dongale, American E. Ukraine Padillo, Swinipo Kanle Shako Ngrompi Ka Padiri, Sala Rigay, Auxet the Dondigo Tansa Pibami, Barcelona Grevon Dembiligo, the Ben Localaza Paul Litin Shaitone, Mayu Kanle Suri the Done Sashambari, Manchester United at Donre, Barcelona Grevon Dembiligo, the Ben Localaza Paul Litin Shaitone Koyupo Kanle Tarilo Tirabari, Mayu at Donre, Barcelona Atoma, Anagem Marimara Prinimre, Prontagazetamo Tembiligo, Tabel Localaza Paul Litin Shido Tipilo, Koyupo Kenle Tasoli Prepari, Tembiliso, Makratin Conga, Barcelona Atoma Sahinipo, Toi Localazago, Asamade Domro Pipo Toso Lideado, Kale Done Prontai Doro Gra, Sasan Ridiga Soro La Casoli Prepari,
Yone Barcelona Atongali, Lahing Kale e a Cisay Dima, Demily Mapawan be a Pregro Broso Toribay, January Tonsitera Matecon, Bronta Cassette Mogo, Roja was sent a Henry Lole Atonga to Brent Tabari, Lahi Dembiligo, Manchester United a Pawa, Uroba Titankale Atongali, Coyobo Seon Zani Relo Tirabari. The cast of all night by Mel Lewis Diesco, Livabo Napo, Tonsikunanadamangatene, အတန်းနှစ်စင်းငွန်းနဲ့အရေတိုက်ဆိုင်ကစဲသမားဒီအက်စ်ကိုတက်ကလေးစဘောအတန်းထားလီဗာပူးအတန်းကိုပရိုဟီဘောစင်တာဟင်ရဲတော့လာဟီမာအန်ဖီတိုလော်ရော့ဘောအပရိုရီကိုပရိုလိုနီပြပြိုက်တဲလို့တည်ရပါတယ်စဘောအတန်းရင်းကိုလံဘီယာခရီဝန်ကိုပုတ်တန်လီစင်းနေအတူအပိုပရိုဂရမ်ဒီအပါအဝပုတ်ရှိုက်တဲ့နဲ့ရာဟီဖို့နီစဲခါကလေးကစဲသမားဤကိုယ်စားလှယ်နောက်ထပ်တူဖိုက်တဲ့စူပါအေဂျင့်ဖော်ဟင်မန်
Pato Yen Ye Lakasa Pribari, DS Ray, Eradima Porto Atondo, Nasisha Wakazet Tarigi, Segrako Thon Yubi Tabana, Go Penti Mu Crow Green Blue Low Tabari, Columbia Grivori, Brihari Nera Tiga, Copa America Ma, Lionel Messina Ado, Pudu Goton Amyoson Gazetama Priority Neka Badiri, Libabu Aton Anine, A Aprori Kesara Ason Prikapo Soge, Comware Taisadine Ado, Premier League Champion Sugo Cream Crown Night Timana, Taisonga Messidi Atone, Come Kohanigele, Libabuga, Messidida Tabusho Kazera Po Hini Tigro Tirabari, Not Head About Anine. Well, long ago, PSG legendary Nis Nadine, Trigron Kenzakon Pikonarado, Gonyo Wemromingo, Ellis Hare Prosolate, the Dongo Propra Pivami, Paris Saint Germain Academy Go Titodo, Ellis Haraka, Well, long ago, PSG legendary Nis Nadine, Trigron Kenzakon Pikonarado, Gonyo Wemromingo Prosolibari, PSG Atari, Istama Cardiff im Raupasimela Mahire, Kafilihi, Saint Martin Chama, Academy Ponlaipo season is our private. At that shine, I can sing a nigra. Allah, Allah, he read Gazetama, Yauchoshine, Mamashi, Tigoba, Parish and Niladine, Lichon, Tongra, Bilabo, Pride Lole, Tirabari, Hareska, Wilasa, Bolon Watana, Pari, Nangema, Yone, Wellunge, Tigo, PSG, Lichon, Rinis, Nadine, Trigron, Kenzakon, Picora, Redo, Janone, Gonyu, Wemram, Mimbari, Debatama, Assam Brigade, Janoro, Irimen Shaka, Will Abrini, a cradita, Lehu Tomaho Nokuma, Toshin Lapo season Tabarillo, Brosso, Caribbean, PSG Academy E, Nangedaga Manager, Nadia Bamok Tagali, Well by Prontenry, Bolon Yinchimo Hire Nangan Adoma, Janoro E Academy Dire, Kagon Riven Sunning Grow Dirare Ador, Gonyu Mimbarillo, Brosso, Cabare, Well Re, Uroba Super Power Grip PSG Atonado, Angere Academy Hire, Singon Nangam Rao Prailabo Praide Lole Ti Hirabari, Nausora Shitari Nangetaka the Dantine, Agaset the Danti Go Donsa Picasso Praibari, A Janga Rula Tendaba. Dinido Asizago, Janon Yanga Asizamo Praide Tanga Yubia. Go transcend on a Marula Tanaruga, the Donigo, Donsa Pilas of Privari, General Aragon Prisam, the Ai Tolomo Siza Digo, Niza Nita Moda China in a Yazaba China in Roma, Aragon Prisam, the Facebook page, YouTube, Telegram Shane, Website, Google Pogas Rumale, one not an aggregate, Android Phone Diodo, Aragon Prisam, the application go, Google Play Store, Dolobona, not all over Abbey Pygrow, the Tonga Pai Bari. Rakam ibu arah kapi itu beda apa? Jema Ronan sebondi isya mana? Di sana si arah kan nengen lagi itu, naira tawen tenor naibri ke? Lelak tayar buat di ko yang song paisa nengen bazi grau, cenro arah kerbisa media ka sumengau tawi library, nato abikah gelo, jizu umyagi tombari.